Le, i program bangzah hiam i zou ta. Tuni'n a i sun Pu Zamzakhup, saptuam in a record na dan a tua dan gelh, a gelh a Zamkhup i chi a, kibang vek a i chi dia. Zan nitak in a, hiai program hong om a, i paikhawm a, sun mi i chi hiam a, Pu Zamkhup ngaina tute tam ka sa mahmah ken le, lamdang sa khop hial a tam sa ka hi, ka chi dia. Huan a tu hun tan a le tamtak i chin a i tukhawm a thupi ka sa. Hiai i sun uh hi a mizia a thei sau lou pawl hi dik kei ve, chih tuh ka kikoih dan ahi a. Inntekte'n hon gen ua, ngaihnophuai mahmah mai maw. A ban a va din nawn di leh ngaihnophuai nawn kei leh kilawm khop in a, tanchin thupi tak nei ahi a, thupi ka sa. Tua bang mi ithuai leh ngaihhuai, tanchin ngaihnophuai tak nei tuni a sun i hi, chih phawk a, thakthak in a sunhuai i sak thu i puang zom lai ahi. Awle, i tutna mun a kibang kei mahmah kon en vel a, gimhuai din ka ngaihtuah a, nisa bang leh phalbi lai himahleh hichi zenzen zaw phalbi nawn lou ahi chih di khop in a, thuak khak din ka ngaihtuah a, tutdan lemlou pipi khawng hi lele. Hichia leh pang teitei i hi chih hi i kithei a, kipahthu kon gen a, phathuai leng kon sa. Tuni a i san a sun ding a paikhawm Toupa mi siangthoute, pastor hihna tungtawn in a kon na vaidawn a, na vek un a i Hondampa Jesu min chibai kon buk ahi. Pu Ginkhanthang inntek lamte'n hon gen ua, Pu Zamkhup hi tua dan a accident na neilou hileh, a mai ngap luat khat in nak thuak lou di hi chih hon gen leh, huai hi ka lungsim a om tinten a, ka sermon di bang leh ka mangngilh dek hial ahi kon chi di. Huchi kei ngeingei leh mai ngap luat khat in nak thuak lou di hi chih ahi mai zen a, thupi ka sa mahmah hi. Tanchin nei ahi a, Pam lam ah Elim Veng a NLBC ah 2016 a kei leh January 15 a hong om ka hi a. Amau ana om tham ta ua, huai san a bangtan hiam kithuah khawm ahi a. Huai nung in a hiai lam ah na tung phei ua. Hiai lam ah na tun phei leh ken leh ngai mah ka dem ka delh zui pek dan hong om a. Tun amah toh hun tawp zang khawm di in a hiai san a, pastor hihna ka len kha, hamphathuai ka sa a, mi thupi khat, tanchin nei khat leh sunhuaipi khat, tuni amah toh hun zang khawm thei a ka om ziak in a kipahhuai ka sa hi, ka hon chi di. Tulai i khovel a, denai gen khak zual hong kipan nawn dek a om a, i Parliament inpi khawng, tuzing newspaper khawng i muh dan khawng hipi vei positive. Covid i gen chiang positive hi deihhuai kei mahmah mai a. Thil dang gen chiang la negative ngen i ut a chih dan deuh khat in a, huchibang pian dan deuh khat in a positive thil dang bang leh i deih mahmah pawl a om a. Huan a i khovel hong zim hiaihiai in a, denai chih bang hon neh huaihuai ei lak bang leh, kite sikna bang leh sorkar in a hon delh zui zou nawn mang lou. Va positive hial leng leh, nou na kikep dandan, na kikem mai hon chi di leh kilawm khat in a i om ta. Nou hih dandan hita mai ve chih bang leh, i sorkar a din leh tuak khong ding leh a bang a, va ven zoh theih leh lou, muh theih leh lou, hiai a om e, huai a va chih theih leh lou khat khovel a om a. Bangteng ahihleh hiai san a i gen nop tuh Pathian tungnunna ahi a. Khovel hi eite ken i zang kei a, eima khovel zang hi a tam ta a. Tuin leh eite hi kum zabi 21na ah i om a. Kum 100 a chin nawnna dingin a kum 78 Kum 82 hi zaw hia, kon gen khial. Kum 100 chinna din a huai zah a om lai a. Kum zabi 21na bukimna din a. Huchi leh kum zabi 21na a eite hi, hiai san a tukhawm teng bang a mang di, a bei di hi a. I damsung kum di a sawt nawn kei mahmah chi lehang, huai lampang a chiang din ka ngaihtuah. Pu Zamkhup in a kum 62 ei ta. Kum 62 a damsung kum a taksa hinkhua zang a. Sawt i sa kei a, hiai san a gal a paikhawmte 62 tunglam tamtak om din ka kigingta. Amah hi dam lai hen lai leh kum bangzah hiam tak i Laisiangthou in bikhiah sa bang leng om lai din i ngaihtuah, himahleh Pathian vaihawm pia ziakin a bangmah gen tam thei kei a. Hileh leng amah lam thu tuam hita leh, tuni amah gal a tukhawmte leng hiai bangbang a, amah bang bang si ngeingei ding chih tuh a chiangsa a, hiai Laisiangthou gen bang a dik zel, dik zel ahi a. Huan a, kum zabi 22na a lut tou lou ding a 21na bei dingte hi a. I chih chiangin a, patauhhuai leh bang tom deuh lou hia va chi leng lah, ei bawl theih leh lou maw, kum 100 dam di leh ki om nawn khol lou dia hi a. Huchi leh, tua i khiak lah mahmah, dena i sun Pa Khup hi, a it vanglakte si zen khop a it, a deihsak vanglakte leh kham zen mah deihsak ahi, chi ahi a. Huai phathuai mahmah din ka ngaihtuah. Huchia khiak lah huai gam leitung damsung tomchik zang hi a. Hilele i maban di et chiang a, i tangtawn hinkhua di hi a tehna omlou, bei hun omlou, huai manoh a kisa hi a. Kum 70 tan khawng khua la nakpi a i pan lai in a, i duh deih teng khawng kaikhawm a, zong khawm a, ne a dawn a, huchia nuamtal tak a i hun i zat lai in a, a sawt zaw di pen, bangchi zat sawm i deuh chih pen hi question mahmah din ka ngaihtuah. Huai hi tuni in a paikhawmte'n a Pa Khup luang tung ah i ngaihtuahna luahsak leng uthuai ka sa. Kum 100 dam nawn lou dia, hiai san a om teng hi kum 100 a chin ma bei ta dingte ziakin a. Hilele i manohna ding gam hi bei kum omlou, hun manoh dia kisa ziakin huai a ding a kisak khawlna tuh a nei a hampha mahmah lai te manin, bangchin i kisak khawl a chih hi question poimoh tak khat hisak leng deihhuai ka sa hi. Tu mai in a, ka gen kha a, thugentu khat in a sivuina gen mah leh hi a, a za kha leh om din ka kigingta. Tuni sun, i misi i chi hiam a, i sun it mahmah hi. Hichi'n i kha a thupi mahmah mai ahi. Pa Zamkhup khak, i sunna amah khak khiakna i chi hiam a, gari paikhawm, mipi paikhawm a thupi mahmah, inntekte leh a kua din leh lungkimhuai sa mahmah hi. A khalamte tuh i phunna ding leng om kei a, lungkimlouhna ding leng a om het kei a. Lungkimhuai taka kha i ta mai a, kipahhuai mahmah mai. Ahi a, dotna lianpi khat om nawn tuh, ana vaidawn di lamte kha kua tengin bangchin ana vaidawn di ua, kipak takin a ana vaidawn di uam chih pen hi dotna lianpi ahi nawn ahi. Ei hun leng hong tung ding a, a hong kikha ding a, hong kikhak toh kiton in a, tunglam ah vaidawnna thupi tak mai om ding ahi. Huai tunglam a vaidawn a i om di dan pen hi ngaihtuah huai sa lehang uthuai ka sa. Huai din a tuni a paikhawmte hi i kichialna hileh deihhuai sa hi. Huan a Pa Khup hi hichi tuk a i awlmoh a, i it a, i paikhawmna in a, i theih bat louh khat amah a hoih luatna khat, mite it huai luatna a neih khat om din ka gingta. Huai hi amah a hoihna thuguk tampite'n i muh batpih louh khat hi din ka gingta. Sadan in a, tua hoihna thuguk a neih mite'n a, a it luat theihna hinkhua leh hoihna amah a, a nungchang i chi hiam a om pen hi zonsuah huai ka sa. Huan a, huai mahleh tuni a paikhawmte'n kha neih theih ahihleh lunggulh huaipih din ka gingta. A eite khawng i chi ding a, chi hial lehang i chi a, hon it a lawm bawl a hong delh khawm hi. Hiai zah bang pha dia, kigingta zou lou sim a kimuang moh lam hi a. Amah bel muanmoh huai hetlou in a, a tak mah hiai zah paikhawm a sun hi ziakin a, amah ithuaina quality chi hiam a, a neih hi i zilkhiak, etkhiak a, huai hi tawisang din hoih mahmah in ka gingta hi. Chia mah toh kisai bik i gen hi'n la. Huan a, tuni a paikhawm lai in, i khovel paidan i thei a, koi lam hiam ah khovel thil a om a, i maban ah i election hiam a tuamtuamte, koi lam hiam ah hipi vai a hong om a. Huan a koi lam hiam ah naupangte laisimna lam i maban gen chet theih louh a om a. Huan a saptuam vai i biakna bang leh gen chet theih luat louh khat. Hichia chiang lou ngen toh tonkhawm tou ding bang in a khovel a i om a. Huchih lai tak in a, huai lamte thu tuam hita hen lai leh, mimal khalam hinkhua khat veivei hi i kivel phat zel poimoh mahmah din ka gingta. Huai hi i awlmoh khat hi pi gige hen la. I tanchin hoih kipiaksawnna ah saptuamte'n a camp hiam, crusade hiam khawng leh pulpit sermon leh tuamtuam, fellowship, seminar khawng, i heutute'n a khalam i kikepna ding a pan hon lakpih theih uh omsun a lompi a, a hon a khalam kikepna dan ahi a. Himahleh mimal tak a a malmal a Khrist nungzuihna, mimal in a i khalam dinmun leh i kalsuan dan hi nakpi a vel poimoh mahmah din ka gingta i khovel ahi. Huaiziakin a i camp te, crusade te hotdamna thu, khelhna thu leh ngaihdamna thu nakpi in i gen a. I piangthak a i kipak a nuam mahmah leng i sa. Huchih lai in a tua toh tonkhawm gige ding a a kikhen theilou Khrist nungzuihna gingtu hinkhua i chih kha a tuam paidan khat in a tonkhawm lou bang pian sim khat in, piangthak hotdam ta i chihte bang leh i pianthakna leh kipahna dinmun a ding den bang tuk in a, tu den chi lehang leh, huai bang pian sim a om in a khalam nungzuihna leh kalsuanna, Khrist nungzuihna leh Christian hinkhua i chih leh, tukum a i thupi ding a heutute'n hon piak Pathian naih un chih hi poimoh mahmah hi'n i ngaihtuah. I sunggil lam a Jesu Khrist a upna leh sanna leh hotdamna thuguk i neih, Kha Siangthou sungte'n a huai kitheihtelna leh kipahna thuguk a sungnung zaw a i neih pen, a ponung zaw ah i khovel gam ah nungzuihna hinkhua ah, Christian hinkhua ah i sepkhiak ding leh i lahkhiak ding chih pen tak ahi. Saptuamte nakpi'n i tasam a. Huai tukum thak a di'n a poimoh mahmah di'n i gingta hi. Huaiziakin Jakob in a ginna tuh thilhih panglou a si ahi, chi'n a na uang gen a. Na hoih sep leh thil hoih hihte'n hotdamna tun chih nailou in a, hotdam a om kitheitelte'n a na hoih sep leh thil hoih hih kha a kizui khawm ding ahi chih lam hi Jakob in hon sinsak nop ahi a. Piangthak hotdam taih lai in a, huai hotdam kipahna i om a, na hoih sep leh thil hoih hihte ah sungnung zaw a muh theihlouh a kipahna leh ginna om pen a kipan a hong piang kha ding leh sepsuah ding muh theih lam pang ahi. Tulai saptuamte i hawmthawhhuai deuh, ahihkeileh ginna nasep ahi tung zoulou deuh, hi chiat dingin a kikoihna a gente leh a ngaikhete leh huchibang dinmun hi'n a kithei ahi. Huaiziakin a tu kum thak ahi, tua i thupi toh kisai a bikin a sungnung zaw a ginna hing leh Kha Siangthou nei mite thil hoih hih leh nasep hoih a hong gah khe ding lametna toh kal i suan ding a. Na hoih sep thil hoih hihlouh a kilawmlou hong gah khe zelte toh kithuah tamlou a kihahsiang hi poimoh mahmah dingin i gingta hi. I maban ah leh maituah di tuamtuam khovel ah a om a, huai lak khawng ah ginna toh kituak a thilhihte hi Khristiante hinkhua ding hisak tou zel leng chih deihhuai sa in a, thu masa leh kawm in a ka hon gen ahi. Laisiangthou Korin nihna bung 5 ka hon sim dia, chang 1 apan in a. Hiai akipan tuni'n a Toupa thu bangzah hiam houlim leng ka chi a. I omna lei a puan inn pen hihsiatin om mahleh van a inn, khut a lamlouh, tangtawn a om ding. Pathian akipan inn kip i nei uh chih i thei uhi. Hiai san ah Pathian akipan inn kip chih bang poimoh mahmah i sa. Huan a puan inn chih toh kisai bang leng poimoh di gingta. Huan a van akipan i omna ding silhthuah ut mahmah in, hiai puan inn ah thum chihtakin i thum gige uhi. Huchibang a silh in om leng, vuaktang in om kei ding uhi. Eite hiai puan inn a i om sungin gikpua in, thum petmah in i thum ngal ua, silh lou a om i ut ziak ahi kei a, silhthuah a om i ut ziak ahi zaw. Si thei pen hinna valh zoh a a om theihna dingin, huan huai mahmah ding a hon sutuahpa, khamna kha hon pepa Pathian ahi. Huchiin i pumpi a i om lai tengin, Toupa kiang a i om kei chih theiin, muang takin i om gige uhi. Muhtheih a pailou in, ginna in i pai zaw zel uhi. Toupa'n a thu i sim hon vualzawlsak ta hen. I omna lei puan inn, chi ahi a. Hiai lai gelhtu sawltak Paul laikhak ahi chi thei a, Korin saptuamte kiangah. Hiai hun lai in a, bang ahi dia dinmun uh chih hi i theisau kei mahleh, sawltak Paul kichi hi apostol bang a kikoih, nungzuite lak a tel, nungzui masate lak a tel ban a, Jesu Khrist houpihna aw kichian tak a theipa, huaiziakin sawltak bang a kikoih ahi a. Huai toh kiton in Jesu Khrist toh a kimaituahna leh a hinkhua leh huai tanchin hoih hi a man chian mahmah, a thei chian mahmah, huan a kembit mahmah, huan theihpihna leng a gum ngam mahmah, huan tua toh kiton mah in a midangte dia piakkhiakna leng sawltak Paul in a tha it mahmah mai, ama muhdan in mu henla, ama neih bangin mi'n nei henla, ama hamphatpih bangin mi'n hamphatpih henla, chih hi a deih mahmah. Huai tuh Jesu Khrist tanchin hoih gospel omzia tak leng ana hi, ahi chih i sinsakna ahi. I omna lei a puanin pen hihsiatin om mahleh, a chi a. Puanin kaitu, puanin bawltu, sawltak Paul ahi a. Hiai hun lai in a, tenna giahna toh kisai khawng bang leh, Israelte hinkhua bang et chiang a gamdai hinkhua khawng ah, puanbuk hinkhua ahi a. Det lua leh om theilou, kip lua leh om theilou, tou lua leh om theilou. Huan a sawtpi, huchibang a khosak theih leh hilou. Huai hinkhua, sawltak Paul in hiai hon gen kha. Kisuan velvel hinkhua. Tenna mun leng, kip lua leh det tak hilou. Singtang khawng a tu singgigil, singgil khawng, khua mai phuh chiang huai hi i muan pen ahi. Hiai lam a tu building khawng teng ta kipahhuai sa. Hiai san a kisuan velvel, tenna kip tak leh omlou, inn leh lou leng, huchibang in a puanbuk khawng kaih hinkhua, sawltak Paul in a a gen a. Huai tuh a laikhak simtute dinmun leng hi din i gingta. Huan a huai lai mite dinmun leng hi din i gingta hi. Huaiziakin a, hiai i omna lei puanin pen suksiat pahpah om, a mun kisuan mengmeng, huchibang a khosakna mun ahi a, a chi a. A puanin a gen a, tua toh kiton mah in a mihing pumpi leh i detdou louhna khawng bang leh gen kop kha hi din i gingta hi. Huaiziakin a hiai puanin hihsiatin om mahleh van a inn a hon chi a. Hiai a puanin khawng kai in a, a langlang khawng kikhin in a, detlou takin a, ahihkeileh bang ahia, bukim lou takin, kip lou takin i kikhin ahi. Huai tuh a inn mahmah toh leng gen in dik thei ding banah, a tengtu a mihing mahmah bang leh, lei puanin toh tenna tou lou. Tuma houlimkhawmna khat ah upate khat in a, inn khawng i bawl a, building det taktak mai i bawl. A building det mahmah lai in a, a bawltute hi kidet lou lou mahmah mai. A inn in bel sawt pipi a daih a, himahleh a bawltute'n sawt kidaih lou ahi, chih khawng ka houlimkhakna khat om a, dik mahmah i sa hi. Ahihleh puanin detlou taka teng a kikhin a, huai hong kise zel bangin a sawltak Paul in a saptuamte, Korin saptuamte hi a gen a. Huai tuh taksa pumpi siatgawpna i chi hiam a, Korin saptuam hoihlouh dan, Sunday school ah i na zil ta a, khotang siat dan, amau laka kituahlouhna hiam, ahihkeileh langpanna hiam, pawl tuamtuam chih leh tuamtuamte banah, numei pasal a thangtatna hiam, nek leh dawn a siangthoulouhna leh tuamtuamte ahi. Huaite a kibual, huaite toh tengkhawm saptuamte, hiai bang khovel a i khosak lai in a, khelhna ziak a hihsiat a om, gitlouhna ziak a hihsiat a om, puanin suksiat leh kaihpuk hiam bangin a, dengdel taka om hi i hi. Himahleh, gingtu hotdamtate tuh, hiai khovel in puanin bang hilou in a, van a i hihna kiptak a neite hi a. Ei hihna det a, huan a van mun a i tan ding i inn leng det mahmah mai hi, chi hi dingin i gingta hi. Huai tuh van a inn khut a lam lou ahi a, tangtawn a kipan, tangtawn tan a om ding, Pathian a kipan inn kip ahi, a chi. Huai Pathian a kipan a inn kip tuni'n a a luah dingte hi, chih i ngaihsut lai in a kipahhuai mahmah mai a. Ahihleh huai Pathian a kipan inn kip tangtawn in luah dingte i hi, sawltak Paul in a a chih lai in a, Jesu Khrist tungtawn a huai luah ding hamphatna tangte hi ei leng i kichih lai in a, i sa dan a i khosakna leh, i leitung hinkhua leh, i sa duhgawlna leh, gitlouhna leh, khelhnopna leh, Khovel khiaklahna tuamtuamte khong tuni'n a en thak nawn lehang lai leh, i khovel hi den chia taisan pah ta ding hi a, hiai puanin a kise pah ding, a tul pah ding, a puk pah ding, nuse ding a kisa, kisa lellel i hi. Se thei a bawl i hi a, muat thei a bawl i hi a, huan a mun detlou a om i hi a, huan a ei mahmah bang leh detdou lou mahmah hi chih i phawk lai in a, tunglam a i tan ding a thupi dan maw. Huai tuh Pathian akipan a inn kip tak nei hi a, huan a huai tuh khalam pumpi a luah ding i hih ziakin a, hiai leitung a thum leh mau in huai silhthuah ding lunggulh tenten in a i pang tuntun ahi, chi Paul in a gen nop dan e. Huaiziakin pang tuntun in a gen chu leitung a i taksa hatlou kawmkawm in leh dou ding hiam, nan ding hiam, ahihkeileh melma ding tampi nei hi a, huaite laka thum leh mau kawm in a i silhthuah ding pen leh a kip zaw inn pen man ua kalsuan in a, lamen takin tuni'n a i sunna tung a leh kuhkal takin, huan a i dahna tung a leh kipak kawm in a, hiai den chiang i tan zawk ding pen tuni'n min suan thak nawn lehang la, tua ding in a tuni a paikhawmte hi Pa Khup hon paisan a nung a, amah luang tung a hiai gente khong ngaihtuah thak nawn in a, tunglam hinkhua leh ngaihtuahna vualzawhpih ding in a kalsuan thak nawn leng chih deihhuai sa. Huai ding a tuni a Toupa'n hon siamte hi a, huai ding a Pathian in a inn kip zaw hon bawlsakte hih manin i lei puanin tuh kise pen mah ding ahi chih hi i mangngilh louh deihhuai sa. Hun tomchik i neih lai in a i khalam hinkhua kisa khawl in, hotdam hisate ginna sunggil zaw i neih Toupa hon piak i hotdamna thuguk, Kha Siangthou hon piak eimah i tenpih toh polam ah ginna nasep kilawm leh thil hoihte khong sem tam din kisa in a, sihna tung a leh vualzawhna tuni'n a Toupa'n hon koihsakte phawk thak nawn zel leng chih deihna hiai teng i gen khia hi. Sim leh gente Toupa'n tan chiat a den vualzawlsak ta hen. Thumna kon nei di. Siangthou Pathian, hiai lei na hamsiatna mun ah mihing dam kum ding in a kum 120 Genesis ah na Laisiangthou ka mu ua, kum 120 mihing dam ding himahleh na kha in a amaute tangtawn a sual nilouh lou ding a, nang amau a kipahna na neih kei leh Toupa, na taihsat hun hiam ahihkeileh Toupa na khawlsan hun bang om ding hileh kilawm khop in, khelhna mite a puk nung un a Toupa, tuabang na thu ka mu ua. Himahleh hehpihna hun ah Mosi tungtawn in a Toupa na Laisiangthou ah ka mu ua. Mihing dam kum ding in a 70 bang hatna zen kum 80 leng ahi na chi a. Huai hatna koi a kipan hi dia hia Toupa? Mihing a kipan hi zaw hia, ahihkeileh nang a kipan hi zaw hia chih bang leh ka gen chiang thei kei uh himahleh, Toupa, lei a siam lei a kik ding ahih lai in a nang hun manpha non piak sung ka zat dan uah Toupa, a manphatna leh manphatlouhna kinga mahmah ding leh, huai mah Toupa Pathian, nang ka pahtawina ding ua ka hun hoih neihsun uh ahih dante tuni'n ka phawk ua, huchih lai in a damsung kumte hong bei zel a, na vaihawmna Toupa na hon pi zel a. Tuni'n leng ka it mahmah uh inntekpu Pa Zamkhup in a kum 62 bang hiai lei puan in a, lei taksa pumpi toh a hinkhuate na zang a, tuin Toupa, van a lam, khut a lam louh, nang Pathian a kipan a inn kip, ginna tungtawn a Toupa Jesu Khrist pansan a, kouten ka tan ding ua hehpihna zen hon bawlsak. Aman tang di hia tanglou dia chih ka gen chian thei kei uh himahleh tangtawn gam a pai ta ding ahihman a hinnate non laksak a. Amah omlouhna nung ah Toupa na thutak pansan in, Huai khuta lamlou inpi non bawlsak leh, hiai lei puan in hong kise pah ding a, ka taksa ka guh ka tangte uh leng hong se dia hong muat dia. Ka tenna mun mahmah leng Toupa hong kise ding. Himahleh hiai kisiat ma leh Toupa khelhna gam ah khovel siatna laka khosa in a, tunglam a inn luah ding a, nang a kipan a Toupa piak a ka om uleh, huai ka luah theihna ding ua khalam pumpi a na thopnate lunggulh mahmah in a, hiai lei ah gimthuak in thum leh mau in, huai silh thuah ding ngak in i om ahi chi a, na Laisiangthou Toupa Paul sinsak tunin ka simkhia ua Toupa ka gen siam kei uh, himahleh hehpihtakin leilam thil lunggulhnate khengkhia a tunglam a nang a kipan a piak ding, nang Pathian a kipan inn kiptak leh Toupa khalam pumpi a na thopna, na Kha Siangthou piak tungtawn a Toupa den chia tang bukim a tang ding ka hihdante uh tunin hon phawksak thak nawn inla, tua a kikhamuan a, tua a lungkim a, tua Toupa ka ginnate uh hiai a tam theihna dingin, tunin hiai sunna hun ah Toupa hehpihtakin nang na thu kigenkhia mimal chiat a din Toupa vualzawlsak in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Ahi a mihing ka hihdan Toupa tunin a ka kingai ua, ka sun ua, ka kap ua. Pa Zamkhup inn tu bang leh tamtak Toupa tunin ka paikhawm ahi. Huchi leh Toupa mihing a ka hih theih uh hiai tan ahi a. A ban nang hon sutzopsak a, a nutsiat a zi a tate a tute a ding a, Toupa leilam thil a leh a poimoh zah nang a kipan a khamuanna leh hiai tan kia hilou Toupa den chia ka tan ding uh bukim zaw inntekte leh mitsuan kawm a, sunna tung a vualzawhna thilhihtheihna toh khovel piak theihlouh nang a kipan khamuanna diktak a Toupa, hiai innsung nang hong luah a, sun mite lak ah leh Toupa, tuabang na khamuanna hon tun din na kiang ka hong thum uhi. Thupina phatna pahtawina tengteng nang a hi hen. Hondamtu Jesu min na kiang ka hong thum ahi. Amen. Le chin kon zou di. Inntek leh nau i ngak leh, Tuibuang hong tung khin tham ta, nai chik a om ta din i ngaihtuah a, tua i ngak kawmkawm in i na kisa kholkhol dia. Limlak didan toh kisai hi inntek lamte'n a hun tak a, a hun pai theihna ding un a hon puang le uh chih hi i theisak a, huaicha a ban ah, i ngaih, a ban ah i pai tou di, inntek lamte. Den in inntekte thugen hun lai in ka ding kei a, inntek hi khalou ka hi a, hileh inntek hi ka hi. Ka pu kei a din leng tua misi pen i sun pen uh hi ka pu mah ahi a. Neuchik khat, a tanchin inntek lamte'n hi gen tuak a sak teng uh leh gen ding a chih zah teng uh gen khin kawmkawm sim leu leng, keimah toh kisai liuliau kha tamloute hi, tamlou chik khat taklat ka ut a. Hon ngai mahmah a, ken leng ka ngai mahmah hileh leng ka pu Khup in kha hon kithuahpih nuam het kei a. A ziak chu, kithuah thei, kithuah kha thei lawmlawm lou ka hih ziak uh ahi ding a. A innsung ah a hoih hiam, a khai hiam om ta leh leng, ka gen louh, ka sak louh in hi a ut het kei a. Huchi kawmkawm in a, a tute khat uh ka hihna toh, tanu khat a na hong pan ding a chih kawmkawm in a, thugen la gen a na pan ding hon chi a. A huai tengteng thuah zou kei ning ei, non zat nopna penpen gen o ka chih leh leh, thusapi in pang o hon chi a. Huai hi tuni a hiai a innsung a ka pu Zamkhup hon it mahmah, hon ngai mahmah, ka tel lou a vaihawm nuam lou khat ahihna ahi. Ken leng, ka it a, ka neu a pat a kithuah tou kha ka hi ua. Kei sangin a naupang zaw deuh a. Hileh leng pu ka chi a, aman leng u hon chi a, tu a sih ni tanpha in leng u hon chih a khiam kei a. Khangual dangte khawng ahihleh, upate'n a i tate khawng, i min sesel a chih mah bang ua. Tate min khawng a huai nu huai pa chih kisap bang khawng ven sam leh leng kei hi chu, Huai dan a hon sam theilou, u mah ka min toh lou khawm in hon chi a. Ken leng amah bang leh midang lawm leh gualten, Nemngaihpa, Nemngaihpa chi sam ua, ken huai dan in ka sam thei kei a. Ka poimoh hun hiam, ka houpihna hun hiam, ka address dan ahihleh, Pu Khup, Pu Khup, chih mah hi ka address dan ahi a. Huai hi tamlou ka hon taklat zual hi hen la. Tu zingkal khawng in a innsung lam naute khawng bang in hiai tak a a luang, a kisit ma in chi in a lim la seuhseuh pawl bang leng om a. A sen thei bang om leh leng kipahhuai in chin, hileh leng huai kha kisen thei kimlou, tua Sangpu bang leng hong tung lou, amah bang tel theilou ahih ziakin a unaute bang in lakpih nailou ahi ua. Hichi dan in ka hon lem ua, a kim sisip kei ding a bang hiam, a hithei dandan den chiangin arrangement i bawl chiangin kha a tampi huap theithei a, i khatvei thu a tampi kilak theih ding dan kha arrangement i bawl ding ua. Huai hi, au chih kei leh kua hiam te chih dan leh den khoi chih chih mah bang in a tampi in ngaina, tampi in a tuamtuam chet bang a kilakpih nuam ding hi a, huai kha hong remchang khin lou ding ahihna a. A masa penpen ding in a hiai tak a Jordan saptuam, EBCC saptuam a upate leh pastor te, tuni a hiai tak a tanvou hon sepkhiaksakte leh a dang a sem khalou upa om leh leng huaite toh hong kila masa pen ding ua. Tua zoh chiangin a, a lawinu Hauching, huai amah chauh toh a kila ding ua. Huai zoh chiangin a, amau innkuan i chi ding a, a innkuan uh. Amau innkuan zoh chiangin a, a tate leh a pasalte, numeite leh a tute teng, hiai teng hi a tuam chiat in a, pasalten a tuam in a, numeite leh a tuam in huan a, a tuten. Tua zoh chiangin a, Nemngaihte innkuan, Nemngaih leh a tate ahi ding ua, huai zoh chiangin a Ruthite, huai chiangin a Nemsuan, Nemsawmte. Hiaite zoh chiangin a ka pu Nengsuante ding ua, hiai ka pu Nengsuante lak a hi, a tuam a tai a hon sam lou ding ka hih ziakin a, Muanthangte, Lemlalte, ua, amau innkuan in a huam khak theih ding tengteng a lawmpi a hon sam ding ka hi a. Huai hi ready in na om le uh teh. Huai ka pu Nengsuante zoh chiangin a, ka u Pauzalamte, huaite zong hiai, hoihtak ka gen chet nop ziak a hun kha ka nget hiai. Lianmangte khong, Suanliante leh, oi, a numeite zong hiai u Pauzalamte kaih tengteng hi, a tuam a tai a hon kisam man lou ding ahihna a, huai hun a a lawm a lak theih ding kha hong kisa le uh teh. Huai zoh chiangin a Suanmangte, Tualkhanpaute, Anita leh Khenmungte zong, a lawm mah ding na kisa ding ua. Huai zoh chiangin a, ka nu Chiang, Niangzachiangte zong, amau innsung a tel thei ding zahzah. Tua zoh chiangin a, a na om leh ka pu Khup pute, amau zong a lim lakna tel ding zahzah kisa in na om uhen la. Tua zoh chiangin a naupangte pute, Pa Vungtunte innkuan, huaite zong, amau innkuan a a kilawm thei zahzah ana om ding uh i chi a. Huai zoh chiangin a Sangthangte, kan chi ding a Sangthangte a zong Pu Paulalte khong, huai a Doliante ahi a, Thanglianmungte, a hih theih zahzah, a kaih theih zahzah kha hiai hun a na hong tel khawm vek ding uh ding a. Tua zoh chiangin a Pu Thianthangte, amau innkuan a zong tu leh ta hiam, amau innsung a kipat a a tel thei ding zahzah. Huan a Khanlamte, Khanlamte innsung a hi ka pu Ginkhanthangte khong bang, huan a Thangzamuante a tuamtuam a kaih theih zahzah uh. Hiai teng khong arrangement kon bawl ua, bang hiam a kim nai kei ding ka chi a. A tel ding, kou leng poimoh ding ka hi uh chih na om leh hi hon theisak le uh teh. Hiai teng zoh chiangin kha, innsung dongtate tuanvai tua, na semte leh sem lou leh leng, innsung dongta a tel khate tengteng kha, a khakna ah kila ding hi hi. Chih hi ka hon ngen a. Hun ka hon lak thouthou leh chairman te kiang thil khat ka hon ngen nuam a, tuni'n hi ka pu Zamkhup, ka ngaihnat mahmah leh ka it mahmah khat ahihna ah a luang tung a la khat ka tel nuam a. Zing nu suak vak thupi bang a Pathian tapa hong pai chian chih hi chairman pu'n a sak ding hun remchang a sak hun hun a, hun hon piak theih dandan a, sak dingin ka hon ngen ding a, a remchang theilou hial ahih leh leng, Huai leh phut luih hilou ahi, himahleh a hihtheih leh leh huai la hi sak dingin ka hon ngen ahi, ka kipak e. Tua hon na hilh leh ka hon thei a, ka u Vialzapau te, ka u Thangchinlun te, huaite zong om thei dandan na om uleh, limlakna a, a lawm khat dingin kha na kisa le uchin chin ka hon zasak e. Tua thusapan la tel, sa zom ngal leng hoih di. Khuangpute'n hon pan le uchin. A vanglian vangkhua vannuai a min ding. Kawl kimvel a nam chih lai a ama midik samkhawm ding. Tasa mite kikhopna ni thupi hi ding. I khualzinna leigimhuai a, mite en in na lunglel maw? Lunggimnate na thuak zongin, Toupa'n hon thei, ngilngei ken aw. Toupa'n a thei, na thuak natna, na lungkhamna, kiang zuan in, a hong pi ding. Na deih thusa, na lunggelte tungsak ding a, na nget khempeuh, na gen ngam lou haksatnate Toupa'n a thei, amah bel in. Toupa'n a thei, na thuak natna, na lungkhamna, na tahnate. Toupa'n a thei, na haksatna, a kiang zuan in, a hong pi ding. Theitawp suah a, na hoih sem in, na sepnate thei kha hilou, phawk kha lou a, na om hun chiang, Toupa'n hon thei, lungmang kei in. Toupa'n a thei, na thuak natna, na lungkhamna, na tahnate. Toupa'n a thei, na haksatna, a kiang zuan in, a hong pi ding. Na lawm itte hon taisan a, miten hon khen, hon nungngatsan, khat tang lel a, khasiat a om, Toupa'n a thei, na kiang om hi. Toupa'n a thei, na thuak natna, na lungkhamna, na tahnate. Toupa'n a thei, na haksatna, a kiang zuan in. Ka khampi khong mai thei a, huaiziakin a ding thei lai ding ding a hong khakna thumna kon nei di. Ding thei thei ding ni le. Thumna i nei ding. Vantung nungpen a om ka Pa uh Pathian, inntekpa Zamzakhup in zan hun in hon na beisan a, amah it mahmah leng leng, a si leh a hingte omkhawm theilou ka hihman un tuni'n amah vuina program kon gel ua, a bul akipan tua zoh tan dong lawhching takin non zangsak a, bangmah buaina omlou a hiai program ka zoh theih ziak un ka kipak ua, na kiang ah kipahthu kon gen uh ahi. Ka gen ka sakte tengteng uh A bikin inntekte dinga khamuanna tuntu hi dingin, vual hon zawlsak lechin chi'n na kiangah kon ngen ahi. Hon makaih nawn in chiin, non ompihna tungah kipahthu hon genin, kon damtu Jesu Khrist minin na kiangah kon thum hi. Amen. Lou, theihpih lou om lou, a hon pi dan ka theisiam lou zong, a hon pitu ken ka thei chian hi. Jehovah Toupan kei hon pi hi. Nang lemgel a thil hong tungte, na phal hang a ka tuah Ama theihchetna gam tung i, nopna bukim toh sian min phat ni. Nang lemgel a thil hong tungte, na phal hang a ka tuah zelte, bang hang hi hiam chih leh uh, ka kung tung a tung khempeuhte, sian in na phal hang a tung hi e. Zamkhup, saptuam member ngaihhuai mahmah. A taksa hiai leitung ah kum 62, Pathian hoihna leh thupina, huan a vualzawlna tuamtuamte tangin a, leitung khualzinnate a zat khit nungin tuin a, tangtawn gam a dingin a hinna Toupa'n laksak ta. Amah sunna in a saptuamte leh nungak tangvalte'n inn lam program i zat khit nungin a tuni'n a, i Toupa Jesu Khrist hong pai nawn chiangin a, pengkul thupi tak mai hong ging ding a, huai pengkul ging za a, amah gingtu hotdamta a sapna zate, hiai han a kipan a thou nawn ding a, khalam pumpi bukim tang ta ding. Tua ni a tun masiah Toupa hong pai nawnna ngakna mun hi dingin a, a pumpi mahmah hiai san mun a koih khe dia kisa hi. Nungak tangvalte'n a han kilawm tak mai hon tohsak man un a, i saptuam siklitan kipahthu gen ahi. Toupa thu i ngai ding. Unaute aw, sa leh sisan in Pathian gam a luah thei kei ding a, muat theih in muat theihlouhna luah sam kei ding chih ka gen ahi. Ngai un, thuguk kon hilh ding hi. I vek un ihmu khol kei ding ua, himahleh i vek un pengkul nanung pen gin chiangin, sawtlou kal in, mitphiat kal lou in, hihlamdan in i om vek ta ding. Pengkul ging ding ahi ngal a, huchiin misite muat theilou a kaihthoh in om ding ua, eite leng hihlamdan in i om ta ding uhi. Hiai muat theih in muat theihlouhna a silh ding ahi a, hiai si theih in leng sih theihlouhna a silh sam ding ahi. Huchia hiai muat theih in muat theihlouhna a silh a, hiai si theih in sih theihlouhna a silh hun chiangin, huai hun ngeingei in zohna in sihna a valh zou ta, chih thugelh a hong tung ding hi. Aw sihna, na gu koi a om ta hia? Aw han, na zohna koi a om ta hia? Sihna gu khelhna ahi a, khelhna thilhihtheihna dan ahi. Himahleh i Toupa Jesu Khrist ziaka zohna hon pepa Pathian kiang kipahthu om hen. Huaiziakin ka unau deihtakte aw, kiptakin hihlim vual louin, Toupa nasep phatuamngai taka sem gige in om un. Nasep gimna uh Toupa a thawn ngei kei chih na thei uhi. Toupa'n a thu i sim a thakin i tan chiat a di'n vualzawlsak ta hen. Misite, Jesu Khrist a hinna neite a thou masa ding ua, tua toh kiton in a, amau zoh in hingdam a om lai gingtute nakpi a hihlamdan a om in, amaute toh i Toupa tuak dingin huih khua a paitou ding hi. Huaiziakin huai thute'n kikhamuan tuah chiat un. Han khen lam ah Toupa'n inn thupi tak mai, mun thupi tak mai hon bawlsak ahi chih hi tuni'n a i thugin kingakna hi chih mangngilh kei leng deihhuai sa. Pa Zamkhup, Jordan EBCC member, kum 62 leitung hinna a zat khit nungin a, i Laisiangthou gen bangin, lei a siamtu lei a kik ding a, kha bel a pepa kiang a pai ding ahi chih bangin, tuni'n a mihing leh misi i om khawm thei nawn kei. I Toupa Jesu Khrist hong pai nawnna ding a, a ngakna ding mun hiai pumpi mahmah, hiai han mun ngei ah, tuin a saptuamte'n it mahmah kawmin, saptuam sik leh tangin, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh minin ka vui ahi. Kipahthugenna vualzawlna i nei di aw. Ka biak ka bil Toupa tungnungpen bangkim hihthei, mihingte hinna leh sihna, thuneihna leh thilhihtheihna bangkim nangmah bangin Toupa, na siamsa mihingte tu nangmah kianga hong pai ding uh, nangman Toupa lemna chih leh hoih na sak chiangin na vaihawm a, hinna tu na kianga hon la zel. Tua toh kitonin tunin ka it mahmah, ka ngaih mahmah uh Pa Zamkhup, a leitung hinkhua leh a taksa pumpi toh kum 62 nangman Toupa na thilsiam thupitak mai hunbi leh thilsiam tuamtuamte toh hiai leitung hinkhua na zatsak nungin Toupa hinna nangmah kianga ding non laksak ta. Huchiin Toupa amah omlouhna nungah tuni mahmah in sun leh thawmhau in program tuamtuamte zangin, tuin han munte ah Toupa na hon pi khawm a, hiai hun nanungpen ka zang ta uh. Hiai hun poimoh tak mai Toupa, a nutsiat a sungkuan leh saptuamte adingin na hehpihna, na zahngaihna, na khamuanna Toupa na kiang ka hong thum uh ahi. Tuin lei sanggampa uh Zamkhup a hinna hon laksakin a luang hiai sanah i koih khe ta uh. Himahleh i Toupa Jesu Khrist a ginna neite, amah hong pai nawnna ngakin lamen takin i om uh ahi. Amah i hondampa Jesu Khrist a hong pai nawn chiangin leitung leh tuipite'n amah hinna nei tengteng in a misite uh a pe khe ding ua. Huchiin amah thupina bangbang tang dingin amah toh misite toh eite lak toh i om ta ding uh. Tuin i Pa Pathian hon itna, i hondampa Jesu Khrist hehpihna, huan a Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai leh tuni a lusun sungkuante leh sanah paikhawmte tengteng kiangah a khamuanna tu leh tangtawnin hong om den ta hen. Amen. Awle, hichiin kan zou di aw. Ni tu na vang na khen lam a, van nei pi kai khen.